Khakchangma jora phaio ka, kongrai tei kuchukma rok start wngwi thangbai no. Kongrai le start wngkha. Tabuk sudu kulum bai kuchukma simi se tongkho. Popi. Phaima tongkha khamani. Popi. Minu, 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 minu. Chwng tabuk horo songna naio khama tei aa rwui. Khamano rwgwi tongo tabuk. Hwnkhe ano bo baja kisa khaina nai ta. Khama bai aa songnai. Kasonai tei borok thokjago hwnkhe. Ama arok jotono sui ri rwbaikha, hwnkhe ang khe tabuk baja rok sersinai, baja khaisini no ang mosola bo paste khai painai, ang baja khaibaikhe no mui bo songwi ri rwnai. Yang ani khama rugwi namani mo munkha, o jaga ang rukphuru no sudi bai som ri rwkha, hwnkhe o jagani bwtwi no ang muiyo rwnai ta. Moso kwthang ri se mui songnai tini, o jaga moso kwthang, piyojo, risum, haching ri rwbaikha, obono ang tabuk paste khai nanai. A baja khai tongkha tabuk, omo baja khaisini mosola ready khai nagrana. Ani a baja munbaikha, hwnkhe tabuk hwnkhe mui songsinai, karwi tabuk mosola rok khiklai ri risinai. A baja wngbaikha jotono serina baikha. O kutungo mosola ri rwkha, omo kaham khe ang yokprai nanai mosola rokno. Karon ang khamano already rukjak wngkha, hwnkhe bo mosola se kaham khe yogwi nana nangnai tabuk. Omo munkha hwnkhe khamano lui risinai oro. Ang mui bwtwi kutungma pore a khiklai ri rwkha, hwnkhe teibo ang bwtwi phwrannai, aboni pore khe mui tikhlai sinai. Omo ang muiyo ri rwnai last o khiklai, aboni pore mui tikhlai paisinai. Ani mui munkha, bai khama mui ang tini no first time songo mo. Saimaliya chakha hwnkhe se sisinai bahai wngkha. Chainaima pore se thothok thokya sisinai kha. Dal mui bo songjak mungsa. Dal no khe mai chaphuru muthungwi naisinai. Fridge o tonimani thanda wngwi thangkha. A mui mungsa khama bai dal mungsa kwtwi kisa alu baja tongo. Mai chagrana tabuk, mai chalaigrana. Mairok chabaikha, tabuk khe thusinai, kulumni bokhorok sai tongkha ekdum aram nangya. Hwnkhe good night jotono no tei good morning advance. Next video tei malai phinai.